Girimananda Parittō. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အခါတစ်ပါး မြတ်စွာဘုရားသည် သာဝတ္ထိပြည် ဇေတဝန်ကျောင်းတော်၌ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်၊ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းတော်သည် အပြင်အထံ မကျန်းမမာဖြစ်နေရှာပါ၏။ ထိုအခါ အရှင်အာနန္ဒာမထေရမြတ်သည် မြတ်စွာဘုရားကို သွားရောက်လျှောက်ထားလေ၏။ အရှင်ဘုရား၊ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် အပြင်အထံ မကျန်းမမာဖြစ်နေရှာပါသည်။ အရှင်ဘုရား၊ တပည့်တော် လျှောက်ထားတောင်းပန်ပါ၏။ အရှင်ဘုရားသည် ငဲ့ညှာထောက်ထားသနားမှုကို အကြောင်းပြု၍ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒရှိရာအရပ်သို့ ကြွပေးစေချင်ပါသည် မြတ်စွာဘုရား။ ထိုအခါ မြတ်စွာဘုရားသည် ချစ်သားအာနန္ဒာ၊ သင်သည် ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းအား သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို အကယ်၍ သွားရောက်ရွတ်ပြညာအံ့။ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို ကြားနာရခြင်းကြောင့် ကျရောက်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာသည် တခဏချင်း ကင်းပျောက်သွားရ၏။ ထိုအခါ အရှင်အာနန္ဒာသည် မြတ်စွာဘုရား၏အထံတော်၌ သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို သင်ယူပြီး အကြင်အရပ်၌ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည်ရှိ၏။ ထိုအရပ်သို့ ချဉ်းကပ်၍ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းအား သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို ရွတ်ပြတော်မူ၏။ ထိုအခါ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို ကြားနာရခြင်းကြောင့် ကျရောက်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာသည် နောင်တဖန်ပြန်မဖြစ်သောအားဖြင့် ငြိမ်းပျောက်သွားလေ၏။ သူတော်ကောင်းတို့၊ ဤဂိရိမာနန္ဒသုတ်တော်ကြီးသည် အလွန်ပင် တန်ခိုးထက်မြက်လှပေသည်။ ဒါကြောင့် ယခုရွတ်ဆိုလတံ့ဖြစ်သော ဂိရိမာနန္ဒသုတ်တော်ကြီးကို နာကြားရသည့်အချိန်ကစ၍ မိမိသဏ္ဌာန်၌ ကျရောက်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည် တခဏချင်း ကင်းပျောက်ပြီဟူ၍ ဝမ်းသာကြည်နူးသရထူးဖြင့် သီကျူးထုတ်ဖော် ပူဇော်ညွှတ်တွားရွတ်ပွား သရဲဆဲကြပါကုန်စို့ သူတော်ကောင်းတို့။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā girimanando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante girimanando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Sādhu bhante bhagavā, yenāyasmā girimanando tenupasaṅkamatu, anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho tvaṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasampeyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, Nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ uccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyā anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chatthu icchatikabahiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ uccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ seddhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ uccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo ghānarogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo kāso sāso pināso dāho jaro kuṭṭhirogo mussā paggaṇḍikā thūlā visūcikā koṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro dhātu kaṇṭu kiccu nakkhattā viṭṭhicikā lohitaṃ pittaṃ madhumeho aṃsā pīḷakā bhagaṇḍarā pittasamuṭṭhānā ābādhā semesamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupaриṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā upakamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jigacchā pipāsā ussāro vasavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ uccatānanda ādīnavasaññā. Katamā sā nanda pahānatiññā? Idha nanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nātivatteti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhavaṃgameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nātivatteti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhavaṃgameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nātivatteti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhavaṃgameti. Uppannuppannē pāpakē akusalē dhamme nātivatteti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhavaṃgameti. Ayaṃ vuccatā nanda pahānatiññā. Katamā sā nanda virāgatiññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda virāgatiññā. Katamā sā nanda nirodhatiññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda nirodhatiññā. Katamā sā nanda sabbaloke anabhiratiññā? Idha nanda bhikkhu ye loke upādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahanto viharanti anupādiyanto, ayaṃ vuccatā nanda sabbaloke anabhiratiññā. Katamā sā nanda sabbasaṅkhāresu aniccātiññā? Idha nanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu attiyati harayati jiguccati, ayaṃ vuccatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccātiññā. Katamā sā nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhāṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sosato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, Cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimoccayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimoccayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Tasse kho taṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasamphayyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasamphi. Vuṭṭhahi cāyasmā girimanando dhammā ābādhā tathā pahīno ca panāyasmato girimanandassa so ābādho ahosīti. Girimanandasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena ဤသို့ ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံ ဒေသနာတော်မြတ်ကို ဟုတ်မှန်စွာ ရွတ်ဆိုရသော သစ္စာစကားကြောင့် သေတုမကံ 96 ဖြာ ဘေးရောဂါမှ ဝေးကွာပျောက်ကင်း ကျန်းမာခြင်းကို ချက်ချင်းခဏ အလိုရှိကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့အား sabbadā ခပ်ခပ်သိမ်း sotthī ရောဂါပျောက်ကင်းချမ်းသာခြင်းသည် hotu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Ettāvatā ca amhehi panidaṃ dhammāmuttamaṃ niddhantuṃ me anumodatha pītipāmojjhā cetasā. Ettāvatā ဤမျှတီထွင် စီရင်သတ်မှတ် ရွတ်ဆိုအပ်သော ပရိတ္တမခံ စဉ်ဖြင့် amhehi ကရုဏာသခင် ရွှေဘုန်းရှင်၏ တရားမှန်တန် ဓမ္မကံကို ရွတ်ဖတ်ကြကုန်သော အကျွန်ုပ်တို့သည် panidaṃ အက္ခရာပုတ်ပြီး မလိမ့်လိဘဲ သိသိသေချာ ပြည့်စုံစွာဖြင့် ကောင်းစွာ ရွတ်ဖတ်ဟောပြအပ်သော dhammāmuttamaṃ ဘေးထပ်ထပ် ရန်သွဲသွဲ အန္တရာယ်တသင်း ရန်ခပ်ပေးတို့ကို ဖြိုခွင်းပေတတ် ပရိတရားတော်မြတ်သည် niddhaṃ parinitthitaṃ ဤတွင် တဏှာနိဂုံးထ၍ အပြီးတိုင်မြောက် အဆုံးသို့ ရောက်ခဲ့ပေပြီ။ Tumhe မင်း အမတမြတ်၏ တရားစည်းကို သိင်္ဂီရွှေခွက်နားနှစ်ဖက်ဖြင့် နာယူခံညောင်း သင်သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့သည် pītipāmojjhā cetasā ပရဏာပီတိ လွှမ်း၏ထက်ထက်သော စိတ်ဓာတ်ဖြင့် anumodatha ဝမ်းမြောက်သံမှုသံပြိုင်ပြု၍ လေးစေညီညာ sādhu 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 ဟု အနုမောဒနာပြုလိုက်ကြကုန်လော။ Anumodatha သာဓုအောင်သံ ဘဝဉာဏ်အောင် သ သံပြိုင်ဟစ်ကြွေးကောင်းချီးပေး၍ လေးစေ့ညီညာ သာဓု သာဓု သာဓုဟု အနုမောဒနာပြုလိုက်ကြကုန်ရသတည်း။